الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал ва гьединанго диналъул яцал, нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ гьаб нилъ ругев век ва хадур рачӀине ругел санал, цере арал къарнабазул гӀадамаз жиндасан цӀуни тӀалаб гьабулеб букӀи. Фитна жиндилъ гӀемераб букӀиналъ, чӀвай-хъвей гӀемераб букӀиналъ, фасалъи жинда жаниб гӀемераб букӀиналъ. Нилъеда бихьула жакъасеб къуялъ дуниялалъул мисал, цӀеда лъураб хьагил мисал букӀи жиб гьалделеб бугеб. Гьединанго нилъеда бихьула халкъ къуйдаса къуйде фасалъиялде улеб, Аллагьас жодое гӀелмуги хӀакъикъияб рекӀел басиратги кьурал чини хутӀизегӀан. ГӀелму гьеб кколаро мухъал цӀай. ХӀакъикъаталда гӀемерисезда жакъасеб къуялъ гьедин кколеб. Чан гьечӀев, востоковед, жинда Къуръан лъалев, амма жиндие гьеб бичӀчӀаниги бичӀчӀичӀониги, гӀамал гьабуниги гьабичӀониги ургъел гьечӀев, гьединанго чан гьечӀев, гӀараб улкабазде ритӀулел гӀадамал гьел фасад гьаризе, жодода Къуръанги лъалеб, хӀадисги лъалеб букьараздаса лъикӀ, амма Аллагьас жодое гьеб гӀелмуялда жаниса нур кьун гьечӀел, кьун рукӀарал анани жодор гӀамал хьвади батӀаяб букӀизе букӀараб. Нилъеда лъазе ккола инсан Аллагьас хира гьавун вукӀи гӀакълуялдалъунги пикру гьабизе, гьединанго ракӀалдалъунги жинца Аллагь рекӀеде щун ва Аллагьасдехун ракӀ буссизабун, Аллагьасдехун мунажа-хӀели гьабун, жив вукӀине магӀнавиял Аллагьасдасан жиндиде лъикӀал хӀалал рачӀулелъул. Цинги гьеб кӀиялдасаго хадуб, хвалил пикруги гьабулеб бугунани чияс, ракӀалъ Аллагь кӀучечӀого рехсулевги вугунани, кӀалгун цадахъ рес гьечӀо цере араз бицараб шукруги гьабичӀого, рес гьечӀо жиги цере кӀалъараз бицараб такъваги букӀичӀого, рес гьечӀо чияс къуйдаса къуйде лъикӀал гӀамалалги гьаричӀого. Жакъасеб къуялъ нилъер проблема щиб бугеб бусурбабазул? ВагӀзаби гӀемерал рукӀигун цадахъ, жиб-жиб лъагӀалица хӀежалде улел гӀадамал гӀемерлъигун цадахъ, гӀумрабаз хьвадулел чагӀазул къадар цӀикӀкӀигун цадахъ, мажгитахъ гӀадамал цӀикӀкӀунгутӀи фаризаяб какие жамагӀаталъе, Аллагьасул рукъалъе жаваб гьабунгутӀи, гьеб ккола нилъер духовный иммунитет къуйдаса къуйде жиб дагьлъулеб букӀи. Нилъеда дандчӀвалел шагьватазда, лаззатазда данде нилъеда чӀезе кӀунгутӀи, напсалъ, щетӀаца, гьаваялъ жив-живасда тӀад кверщел бати, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мавлид моцӀалъ нилъеца авараг гӀемер рехсаниги, нилъер цебеги хадубги рукьул асар цӀикӀкӀунгутӀи. Гьеб баян гьабун лъикӀал чагӀаз хъвалелдасан ккола бицун эсул хабар халкъалда лъалищ, хварал ракӀал чӀаго гьарун гьечӀеблъун. Гьелъ хварав чиясда тӀадеги къулун щиб бицаниги пайда букӀулареб киниги, нилъеда тӀаде къулун щиб вагӀза гьабуниги, нилъееги гьелъ асар гьабуларо, нилъеца нилъеда жаниб бугеб сим-карта абизе те, ракӀ жиндалъун телефон хӀалтӀулеб киниги, Инсан жиндалъун хӀалтӀулеб рекӀеда тӀаде нилъеца букӀине кколеб кӀвар кьун хадуб гуруг. Исламияб динги нилъелъ хутӀизе буго биценлъун бицулеб ва нилъги лъугьине руго къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде, нахъе ун, нахъе ун, нахъе ун, жиги-жуги нахъе улелъ. Гьеб кинабго нилъедасан ине кканани, инсанас жиндир духовный рахъалде тӀаде кӀвар кьезе кке. Гьеб духовный рахъалде тӀаде кӀвар жинцаго кьезе бегьулищ, бегьуларищ? Нилъеца абиларо жинцаго кьезе бегьунгутӀи гьечӀин. Амма нилъеда лъала гьаб район, ЦӀумада район, гьаб ккола гӀемерал спортсменал жинда жаниб рахъараб район. Амма гьанив бищун кӀудияв чемпион вусаниги, цониги чемпион гьечӀо живго рукъу заниматься гьавун дуниялалда цӀар арав. Цониги чемпион гьечӀо спортзалале ун, аниги тренер кквечӀого жив чемпион вахъарав. Нилъеда лъала кагӀан кутакав чемпион вусаниги гьесул тренер вукӀулевлъи, гьесул советник вукӀулевлъи, гьесул массажист вукӀулевлъи ва гьесул психолог вукӀулевлъи мандраж щвечӀого вукӀине кавералде вахъараб заманалъ. ГӀемераб къебелъиялда цадахъ лъала гьесда бухги ккун дандияв гӀуду тӀамизе. Амма гьездасаги къуватаб напс, гьединанго гьава, шагьват, лаззат, щайтӀан, живго лъугьун къуне чиясда гьабизе кӀунгутӀи букьарав гӀабдаласдаги лъалеб жо буго. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьаб исламияб дин цохӀо гӀакъидаялда бараб жо гьечӀеблъи. Гьаб исламияб дин цохӀо шаригӀаталда бараб жо гьечӀеблъи. Гьелдаго цадахъ инсанасе ихӀсан, тазкиятги къварагӀул. КагӀан кутакаб машина чиясул букӀаниги щиб, доб машинаялъул электрооборудование хӀалтӀизабизе аккумулятор гьечӀунани. Гьеб аккумулятор букӀунги гӀелищ, долъул заряд лъугӀараб маха доб зарядить гьабизе цадахъ алат гьечӀунани. Гьелъ ниж гьанир рачӀулаго неца цадахъ вугев мутагӀилумасда абуна, дуца телефоналъул зарядное устройство бусанищин абун. Гьединанго инсанасеги къварагӀула зарядное устройство, магӀнавияб, жив гьечӀого вукӀине, тӀоцебесеб эргаялда диналъул цӀаравда жив ккуккулев. Къуръан цӀали бусанани, Къуръан цӀали хирияб жо буго, амма ахирзаманаялъ тӀухьдузда хъвалеб ккола Къуръанила мизмарлъун кквелила, макъанлъун кквелила, макъналъун. Египеталъул цо-цо къураазул гьеб гӀадат бугеб киниг. ГӀелму бусанани, гӀелму чияс хӀалтӀизабизе бегьула гӀадамазда жив авторитетлъун гьоркьов вукӀиналъе ва жиндир цо хасал мурадал маслахӀабазе жив щвеялъе ва гьелда релълъарал цоги-цоги батӀа-батӀиял жалаз. Гьел кинаниги жалаздаса жив гӀицӀлъизе кканани, жив вукӀине ккола жинца загьирияб рахъалде кьулелдаса цӀикӀкӀун батӀинияб рахъалде кӀвар кьулевлъун. Аварагас абураб хӀадис гурищ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сахӀихӀияб кьучӀаб, инсанасул къаркъалаялда жаниб гьанал кесек бугила, жиб лъикӀлъанани инсанги лъикӀлъулев, жиб квешлъанани инсанги квешлъулев. Цо нухалъ щвана ниж отдел дагӀваталде жанир. Мадраса лъугӀарав гӀолохъанав вас вуго гъува гъуни тӀухьдузулги цебелъун. Неца гъосда абуна гьеб гӀакъидаялъул тӀехьги цӀалун Аллагь лъалищинаб. Гъос абуна лъалин, неца абуна лъаларин. ТӀоцебесеб эргаялда гӀакъидаялъул гӀелму буго, гӀакълиял далилаздалъун жиб бугеб жо. ГӀакълу ккола махсусияб бихьулеб жоялда хъатӀун квер хъван бихьун лъалеб жо. Гьединан нилъеда Аллагь лъазе, Аллагь квер хъван лъалев чи гуревлъидал вуго лъаларин. Лъалев вукӀаравани, Замахшари мугӀтазилиявлъун вукӀинароанин, гӀумру инароанин. КӀиабилебги абуна нижеца гъосда гьел фикъгьиял тӀухьдул цӀалун Аллагь лъалищин. Лъалин абун, неца абуна лъаларин. Чан факъигь гьечӀев, чан гӀакъидаялъул гӀалимчи гьечӀев. Амма диссертациялъе гӀоло, цо хасаб цӀаруе гӀоло, жинца гӀемер жо бакӀарарав, амма куду бусизе гӀамал жиндир гьечӀев. Нижехъ тӀехь буго кӀиго томалъул Табсиратул Адила абун гӀакъидаялъул. Ал-Имаму Насафияс жиб хъвараб бергьарав гӀалимчияс. Гьеб тӀехьалъе тахӀкъикъ гьабурав чи вуго Калуд Салама абун христианав. Гьеб тӀехьги нижеда батана Сириялда Франциялъул культурный централъ кьабураб. Гьев Калуд Саламаца дунъя батанщинаб гӀакъидаялъул тӀехь хъван буго жиндие щулеб цӀаруе гӀоло ва гъоркь чанги тӀухьдузул накълабиги ру Дагъистаналъул гӀалимзаби жеги жанир ракки-раккичӀелги гӀакъидаялъ, амма жив христианавлъун жив вугев. Аллагь лъачӀевлъидалха, гьелъ рес гьечӀо доб гӀакъида гӀакълиял жалазда гьуркьуги, инсанасул лугбузда гьуркьуги нуранияб хатӀ букӀичӀого. Бокьани гьелда тасаввуф абе, бокьани гьелда тазкият абе, бокьани гьелда магӀарулалъ напс квегъи абе, бокьани гӀурус мацӀалъ гурищха абе, нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьелде тӀаде кӀвар кьун гурого, бусурбабазул иш цебе уларевлъи. Цо нухалъ ниж Гамидовалде щвана. Нижее рагӀи кьедал неца гъозда абуна, спортсменал дие ругин однофазныйги, двухфазныйги, трёхфазныйги. Балагьиларищ хал киналде гъо трёхфазныйин абун. Однофазный спортсменал ругин дие цуяб гӀин бекарал. Двухфазный бугин кӀиябго гӀин бекарал. Трёхфазный бугин мегӀерги бекарал. Гьеб нужер трёхфаза букӀизе кколеб киниги, диналдаги трёхфаза букӀизе кколин. Иман абун, ислам абун, ихсан абун, гъоз хъвад чӀвана нижехъ. Нилъееги жакъа къуялъ гьеб къварагӀун буго. Ще нилъер жакъа ахӀи-хӀур гӀемер бугеб, амма умматалъул цебей гьечӀеб. Щегурелъидал, нилъер доб гӀакъидаги дагӀбадиялде сверана. ШаригӀаталъулги нилъеца нилъее пайда бугони гурони эб хӀукмуялъухъги балагьичӀо. Тасаввуф, тазкиятги гьебги лъугьана гӀадамазе ругьубничлъун. Хасавюрталда школалда ругьу балила школьниказ школьниказда суфистилан. Суфист щив ккула? Суфист ккула ГӀумар бни Мухтар. Суфист щив ккулев? Суфист ккула ГӀабдулкъадир аль-Жазаири. Суфист щив ккулев? Гьев ккула МухӀаммад аль-ФатихӀ. Суфист щив ккулев? Гьев ккула ал-Имаму Шамил. Дагъистан дуниялалдаго машгьур гьабурал гӀадамал. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. ХӀакъикъияв салафиявлъун чи лъугьине кканани, жинца жиндир напс квегъун гурони гьев лъугьуларо. ЦӀар чӀванин абун я салафияв лъугьуларо. Гьединанго цохӀо цӀар абун суфиявги лъугьуларо, напс квегъизе ккола, квегъулел гӀадамал ралагьизеги ккола, дуниял гьездаса гӀицӀлъунги букӀуларо. Цо-цояз ал-Имамул Къушайриясул Рисалатул Къушайриялъул рагӀи бачула, гьанже гьел къанагӀатал ругин, ратизе захӀматал ругин абун. Нилъеда лъала ал-Имамул Къушайрияс гьедин хъваниги, Жалалуддини СуютӀиясда рати, ал-Имаму ШагӀраниясда рати, Ибну ГӀабидинида рати бергьарал гӀалимзаби, Закариял Ансари, Аллагьас жиндие кинабниги гӀелмуялъул муцӀби рагьарав, мантӀикъалъул букӀизе те гьеб, гӀакъидаялъул букӀизе те гьеб, фикъгьиял ахӀкамазул букӀизе те гьеб, аслан матӀалиб гӀеларищ Аллагьас гьев гьавуна, хӀакъикъаталда кинаниги гӀулумазда кверщел батарулъ. Гьел жо къанагӀатаб букӀиналъ, гьеб батунгутӀиялде тӀуритӀел гьабуларо. Гьеб нилъеда лъази кколеб жо, вацал, нилъ ругеб бакӀалда жаниб. Жакъа ниж Хасавюрталда руго. Хасавюрталда щуго-анлъго батӀаяхъа как ахӀула. Щуго-анлъго батӀаяхъа. Щай гъоб ахӀулеб? Щайгурелъидал, гӀелму цӀаларал гӀадамазул Аллагьасукьа хӀинкъи гьечӀолъиялъ. ХӀинкъи букӀарабанани, гъол цо къуялъ данделъилан. Неца гъозда абула, ле, гӀалимзаби, нужер я иттибагӀ букӀизе кколин централда нахърилълъи, гьанже духовное управление тех, центр гурищха, гъолда нахърилълъи, я нужер иттифакъ букӀизе кколин нужго гӀаги рекъе. Нужер я иттибагӀ нахърилълъи гьечӀин, нужер яги нужго рекъе гьечӀин. Ниж ругин нужеда гьоркьор бищунго мискинал, чӀехӀиял гӀалимзабазда гьоркьоб, Хасавюрталда туканги гьечӀев, кафе-ресторанги гьечӀев чи. Гьеб гьечӀого букӀигун цадахъ неца нужее лъабго къуялъ люкс номералда букӀулареб шашликал чӀезарилин цо магӀарде гӀаги рахъайинанхъ. Нилъеда бихьула кӀалкку муцӀалъул цо къуялда аднилъ дагӀбадула хъала бахъулел киниги, къуйил щуябго балеб какил как ахӀиялъе нилъер ургъел гьечӀо. Гьаб кинабго проблема хун буго бусурбабазул, нилъеца напсги квегъичӀого жив-живас жинди-жиндир напсалъе бокьухъе ислам бахъархъи. Жиндир масалихӀазе ислам хӀалтӀизаби. ГӀаммаб халкъалда дица щибго гӀайиб гьабулар. ГӀаммаб халкъалъ гӀалимзабаз абидал кумекги гьабула, кверги чӀвала. ГӀемерисеб жо буго, цӀаларал гӀадамаз жодоца гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабунгутӀи. Гьабизе кканани щиб къварагӀулеб? Гьабизе кканани гъов чи вукӀине ккола красноречие хӀалтӀизабичӀого. Загьирияб видухаялде тӀаде кӀвар кьун матӀуе лъугье балагьун къачӀачӀого, гъов вукӀине ккола жинца радакье вахъун Аллагьасда цеве мунажа гьабулевлъун. Гъов вукӀине ккола радал бакъанида хвалил пикру гьабулевлъун. Аварагасде салат битӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде зикру бачун, жинца жиндир напсалде тӀаде кӀвар кьулевлъун. Мех-мехалъ жив чӀехӀе-чӀехӀиял камилал чагӀазухъе ун доздаса заряд босулевлъун, нилъеца нилъер телефон зарядить гьабулеб киниги, машинаялъул аккумулятор зарядить гьабулеб киниги. Рижалун, гӀадамазухъе ун, иза руу зукираллагьу, жал рихьиялдалъун Аллагь жодода рекӀеде щулев. Чан гьечӀев чи, гӀалимзабазги нахъчӀвалев, хӀакимзабазги нахъчӀвалев, бечедазги нахъчӀвалев, амма жив вализабасан ккулев. Хасал гӀадамазда гурони жив лъазеги лъаларев. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицухъе, чанги чи вугила нуеца жив нахъе гьавулев басри магӀияб ретӀел ретӀарав, амма Аллагьасда цебе кверги борхун, жинца дугӀа гьабунани, мугӀрул щубал меседе лъугьайин абун, Аллагьас гъо меседе лъугьин абун. Гьеб буго нилъеда лъази кколеб жо, вацал. Гьанже нуеца халабе. ЦебегӀанго гӀемер дагӀба-къец букӀулан, устарзаби кквезе бегьулищ, бегьуларищин абун. Аллагьас Къуръаналда жанибго хъвалеб ккола: «Ман яхдиллагьу фагьувал мугьтади», Аллагьас тӀувитӀарав тӀувитӀарав вугила, «ва ман юдлил фалан тажида лагьу валиян муршида». Амма къусарав чиясда я кумекалъе чи ватуларила, я тӀувитӀулев чи ватуларил. Амма къусичӀев чи вугунани, Аллагьас досда ватизавулила дов тӀувитӀулев чи, Халиду Багъдадиясда ГӀабдуллагьи Дагьлай ватизавуро киниги Индиялда. Жинца инкар кколароан. Жинца Аллагьасдехун вуссун гьарулан, БетӀалла, дун камилал чигун дандчӀвазавейин абун. Жив Индиялдеги ула, жиндир кинабго къайиги бичун рукъалъул. Досила дуве улаго, лъагӀел дубе бахъанила нухда лъагӀел нахъвуссунх. Гьединан захӀмалъиялда жив вахана тӀадегӀанаб даражалде. Жиндир заманаялъ Шамалъул ракьалда рукӀанщинал гӀалимзаби Аллагьас гьесие мутӀигӀги гьаруна, тафсиразул рукӀа гьел гӀалимзаби, фикъгьиялъул рукӀа гьел гӀалимзаби, цоги-цоги гӀулумазул рукӀа гьел гӀалимзаби. Живго Ибну ГӀабидиница хъвалеб ккола макъалаталда, ГӀусманивназул давлаялъ жив витӀанила Багъдадалде, гъосда нахъ ругел гӀадамал гӀемерлъидал, гъос переворот гьабизе ккунин гурин ГӀусманивназул давлаялде. Щив чидай гьев вуго абун цӀех-рех гьабизе. Жив гьев ГӀиракъалде щведал, жиндихъ бугеб гӀелму жинда батанила, ралъдалъа бусараб тӀири гӀадинасеб жо, живги нахъвуссанила, накъшубандияб тӀарикъатги босун. Гьелъ Аллагьас Ибну ГӀабидинил тӀехь хӀашия гьабуна, ахиралда хъвараб жиб бугониги, бищун захӀматаб хӀанафи мазгьабалъул гӀалимзаби жинде жанир руссулелъул. Гьединанго шафигӀи мазгьабалда жаниб бищун захӀматаб Ибну ХӀажаралда тӀад хӀашия хъварав Ширвани Дагъистанияв жив накъшубандияв вукӀарав, Аллагьас гьесул ширванаби гьарурав киниги шафигӀи мазгьабалъул гӀалимзабазе, тӀалибзабазе тухӀфаталде нухлъун жодода гьеб бичӀчӀиялъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жакъасеб проблема. Жакъасеб проблема бу тӀуцебесеб эргаялда, иццу бетӀералда аздагьаби гӀадинан, цо-цо гӀалимзаби нухда жал чӀе. Гьеб кин дуца абулеб абунан. Гьеб неца абула, авалияб кӀиго даражаялда гуруго, тӀасияб даражаялде жалго унгутӀиги, жодоца цогидал риччангутӀиги. Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимас абуна, жодор русулъ гӀемерал цӀаларал чи рукӀанила, дир вас. Дозул цуяс абунила жинда: «МухӀаммадин, жодоцаги гьабиларин, гьабизе мунги теларин», – абун. Гьанже кинха гьеб бугеб? Гьеб неца бицулеб бу ишкал тӀаса ине букӀин. Ал-Имамул Бажури, гьев ккула бергьарав гӀалимчи, Аллагь жиндир гӀелмуялда баракат лъурав. Гьес хъвалеб буго иманалъул щуго стадия бугил. ТӀуцебесеб стадия мукъаллид, гьев вугила щибго лъаларев чи, лъалесул кверчӀенги ккун ине вугев, ай загьирияв гӀалимчиясухъ. КӀиабилеб даража иманалъул гьеб ккулила гӀелм, истидлал, далил, вахӀаб дуниял батун буго, батарав чи вукӀине ккула, тӀухьдузда хъвавухъе гъуд гӀучӀ батуларо, санигӀ гьечӀого, гьабурав чи вукӀунго руго, гӀалам батун лъала дида дир Аллагь, амма тӀукӀа жо гъосда лъаларе. Гьаб дуниял батана Аллагь вуго. ТӀукӀа жо лъалар. Гьаб кӀиябго стадиялда чӀун вуго жакъасеб 99 абуниги гӀалимзаби. Гьаб бакӀалдаса тӀадехун жодоцавги гали лъуларуго, цогидал гали лъезеги риччаларуго. Лъабабилеб даража щиб ккулеб? Бажурияс хъвадулеб гьеб бугила иманун гӀан гӀиянин. Гьеб буго хӀакъикъаталда чияс Аллагь гӀемер рехсун, Аллагь гӀемер рехсун, инсанасул хӀал лъугьи, Аллагьасдехун буссараб пикру-хиял жиндир дубе-гьанибе улареб куцалъ. Кидаго жиндир рекӀелъ Аллагь вукӀи. Гьанже нужеца хал гьабе. Жакъасеб къуялъ гьеб стадиялде щварал чи чан ратулел цӀаларал чагӀазухъ. Хадусеб стадия ккола иманун гӀан хӀакъин, гьеб ккола даража рекӀел басираталъ Аллагь вихьи. РакӀ квегъун, ракӀалда тӀаде кӀвар кьун, Аллагь гӀемер рехсун, радал-бакъанида хвел-хубалъул пикру гьабун, гьеб бугила рекӀел басираталда Аллагь вихьи. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «Ма каззабал фуаду ма раа», рекӀеца инкар кквечӀила МигӀражалъул сордоялъ загьириял беразда Аллагь вихьиялде, рекӀеда цебехунго Аллагь вихьарав вукӀиналъ гъолъ-гъоб чӀезабуна. Хадусеб кколеб буго чи жив фанаяб, Аллагьасулъ фаналъи, ГӀурват бну Зубайр гӀадинан гангрен ккедал, гӀакълу тӀасайинабулеб жо жинца къабул гьабичӀеб, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвавухъе, жинца абураб жо какиде лъугьиндал жинде фана бачӀулила, цинги къутӀейила жиндир бух, жинде гьеб лъаларин абун. Гьеб ккола фана, ахирисеб стадия. Гьанже нужеца хал гьабе, жив-жив чияс жинда цӀехе, дица дидавги цӀехе, ГӀали-хӀажи, мун лъабабилеб стадиялде щун вугищ? Ункъабилеб, щуабилелдени киса щвелеб? Гьеб стадиялде чи щвезе кканани, рес букӀуларо, дол спортсменал гӀадинан спортзалазда жани заниматься гьаричӀого. Дос спортзалалде жаниве ун гуроха, пицӀги бусун чӀамизе кинде дура чи заниматься гьарула абун, дова жанив заниматься гьавизе ккола. Напсалда тӀаде кӀвар кьезе ккола, квегъизе ккола. Гьанже нужеца хал гьабе. Бищунго, бищунго авалалда вугев муридас тӀарикъаталде лъугьарав, гьеб буго гӀисинал лъималацин абулеб жо. Жодоца 700-нусги гьабулеб бугони радал-бакъанида шазилиялъул, рузман сордояс салаталиги хьвадун 100-гоги гьабулеб бугунани, гьев чияс, вас вугониги, яс йигониги, муцӀруда жаниб гьес бачулеб бу 39600 истигъфар. 39600 салат аварагасде битӀулеб бу муцӀруда жаниб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. Гьединанго 39600 зикру бачулеб буго. Анлъго муцӀруда жаниб гъос бачулеб буго 237 600 истигъфар, гьединанго салат, гьединанго зикр. Неца дов отделалда тӀухьдулги цевелъун ватарав васасда абуна, битӀун бицен дуца 100 салат аварагасде битӀулищин къоялъ, дос абуна битӀуларин. БитӀуларин. ШагӀрави абун Египеталъул бергьарав гӀалимчи ву. Мисриялда ругеб маха бицулан, машгьуравха жив хварав, дуниялалдаго цӀар арав. Досда абун буго дарсиде хьвадулел докторзабаз, ШагӀравийин МухӀаммад Мутавали, мун жодода цадахъ цӀалулев мах гьедигӀан лебалав чи вукӀичӀин, дуе гьаб лебаллъи киса щвараб абун. Дос кисинисаги рахъун чӀумал йихьанила гьалъ гьавунин. Гьалъха. Жакъасеб къуялъ дида чанги гӀалимзаби ратула, гаишниказул гӀангицин бичӀчӀи гьечӀеб. МагӀна щибха гаишниказул? Ниж Сириялдаса щведал, ниж ине рукӀана ЧӀикӀаре, анкьидасан Карамахиялда рагъ багъаризе бугеб, кӀиго шестерка цӀурал тӀухьдулги русун. ТӀухьдулха къварагӀиларищха? Чанахъанасе ярагъ къварагӀулеб киниг. Ниж лавашар чӀезаруна гаиялъ, дун машинада жанив вукӀа. Исламский формаги 23 суналъ доб лъедагӀан лъалеб букӀичӀеб. КӀиявго гӀулухъанчи вахъана къватӀиве. цуя машина бачулев вукӀана гъов КъагӀиса МухӀаммад, жакъа доктор абун вугевха, мутагӀалим. Гьанже гъозул кӀалъай бихьун дунги вахъана къватӀиве. Дов гаишникас абуна дида: «Какая твоя линия?» Неца кисинисаги рахъун чӀумали хьизан: «Такая моя линия, езжай», абун гъос дида. Езжайха. Гури бугев? Езжай абуна. Жакъа чанго цӀаларал чи руго чӀумазда ат жодор, вопросительный знак гьалугел: бидгӀани бидгӀа, бидгӀани бидгӀа. Амма аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталда, гьединго хӀарамалъул машгиталда минараби рузудуре щварал, аварагасул заманиялъ рукӀичӀо дол минараби, долу хадур аражал, бидгӀа батани дол иххеха. Дол минараялъ гьаракь щвезабулеб киниги рикӀкӀадегӀан, гьал чӀумаз дидаги лъала дица чан битӀараб гӀадад рикӀкӀен чӀезабизе. Доб гьаракь щвеялъе сабаблъун бугеб киниги, гьаб диеги букӀинарищ дица рикӀкӀулеб жуялъул гӀурхъи лъазе? Къасе дица будильник лъунани, радакье тагьажуд базе аде вахъизе, аварагасул заманиялъ будильникалищ рукӀарал? БидгӀа бугин гъобги нахъе рехун, бакъ баккараб махалъ тӀаде вахъизе ав бегьулищ? Бегьуларелъидалха, гьедагӀан бетӀералда жаниб бежа-белъи гьечӀого чи рукӀизе бегьилищ? Щеха гъоб? Ще? Гьагъаб кинабго проблема буго. Шагьватаз, лаззатаз тӀад кверщелги батун, нилъедаса Аллагьас гӀакълу нахъе бусе. Аллагьасукьа хӀинкъи нилъедаса нахъе бусе. Нилъги лъугьи кваналел, гьекъулел хӀайваналлъун кӀалъалел, амма нилъедаги гъоздаги гьоркьоб щибгоцин батӀалъи гьечӀеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ хӀакъикъиял устарзаби обществоялъе ккола машинаялъе рул гӀадинасел чи. Машинаялъе рул гӀадинасел чи. Дун цо дав халалъун гӀайиб гьабугев ГӀаббасица абуна, жиндие рагӀи кьугел ГӀали-хӀажав бегьилелъун мата, неца асда абун, ГӀаббас, гъоб дур заманги дица диего буссин бугин. Гьедин гурищ, ГӀаббас, вугевха? Гьеб дур заманги диего буссин бугин. Гьелъ дун халалъунин абун дие гъоб допуск бугури? Я. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жоха, вацал. Гьелъ хӀакъикъияв устар гьев ккола обществоялъе руллъун. Нижеда рекӀедаса уларо, ХӀафиз Асад хведални Сириялда рукӀана. Дура ниж ругеб заманаялъ дов хун хадув цо чанго къуялдасан данделъи букӀана киналго гӀалимзабиги ракӀарун. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясе, рахӀимагьуллагьасе, рагӀи кьедал, гъос абуна, жив гьав бетӀергун данделъанила, гьав хвезегӀан цо кӀиго-лъабго моцӀа цеве. Гьас жинда абунила, МухӀаммад СагӀидин, жиндие бокьун бугин лъикӀаб тезе кӀвечӀониги гьаб бугеб гӀаги нахъ рачӀулезе тезе. Гьелдаса цебе цинги Колин Паул абун, министр иностранных дел Америкаялъул, Кондолиза Райс абун цо гӀадан гӀемер хьвадана Дамаскалде, ниж гьунир ругел заман букӀанеб. Хадуб гъос жинда абунила, ай, гъол жодорго рахъалде руссизе. Гьадас жинда тӀаде гьабулеб сдавкайин цве, ганчӀида тӀаде биччанани, гамачӀ кьва-кьвагьун инин. Гьеб неца бицана Дагъистаналда вукӀарав тӀарикъаталъул устар, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандиясда. Гъос абуна, гьебго хӀал букӀанила, дир вас, жиндир 90-е годабахъ, чангияв жинда аскӀов вачӀуланила, мун вахъайин рагъде, дуца ахӀен рагъде, мун вахъани халкъ багъизе бахъулин абухъ. Багъизе бахъулин абухъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гӀухьби ругониги, гьединанго строителал ругониги, щал ругониги, Аллагьас цо чи жиндир халкъ тӀубитӀиялъе агьлулъун гьавураб заманаялъ, ятимлъун вукӀарав аварагасе кьураб киниги, вехьлъун вукӀарав Муса гӀалайгьиссаламасе кьураб киниги, Аллагьас гъозиеги кьулеб цо хасаб бичӀчӀи букӀин. Гъодин гуреб анани, гъозухъа лъугьулеб жоги щибго букӀизе букӀичӀеб. Нилъеда бихьула, дуниялалда вугевщинав хӀакимги тӀаде вачӀизе кканани, гӀалимги тӀаде вачӀизе кканани, олигархги тӀаде вачӀизе кканани, хӀакъикъат гьечӀони гъов рачӀулар. ХӀакъикъат букӀи-букӀунгутӀи кин лъалеб? Наязда лъалеб жогӀаги гӀадамазда лъазе ккеларищ? Цо нухда дарсида МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бицана, баракаталъул бицулаго жо библиотекаялда жанив вугев заманаялъ най букӀанила сверулеб. Долда пластмассовый вазаялда жаниб тӀегь бихьанила, пластмассовый тӀаде речӀчӀунанила доб. Гьаб тӀугьуда чӀванила, долда лъанила доб тӀегь гьечӀеблъи гьереси букӀин. Гьаб тӀугьуда чӀванила, доб тӀугьуда нахъе араб тӀукӀалъ долда аскӀобе къачӀила гъобинав. Наязда лъалеб заманиялъ тӀегь Аллагьас кинавго чи хварав гьавуларо, гӀадамаздаги лъала тӀугьдул. ГӀадамаздаги лъала баракат. Аллагьас гӀадамазе кьураб инстинктилан жо букӀула. Хасго Аллагьасул нухалде лъугьарал гӀадамал гьидаят гьарула, кантӀизарула, цо дир гьалмагъ вуго, макьилъги вачӀун гъосда цо чияс абураб буго, дур хӀатӀида унти бугилан. Хал гьабизе индал унтиги батун лъикӀаб гуреб, дов вас жив регӀана дару гьабун доб унти чӀезабизе. Замзам бухъизе ГӀабдул-МутӀалибида макьилъги вачӀун гурищ гьабураб? Гьелъ Аллагь рехсулев вугони радал бакъанида. Хвел-хубалъул пикру гьабулев вугони радал бакъанида, Аллагьас дов чи цӀунула ИГИЛалде ккеялдасан. Аллагьас дов чи цӀунула цогидал питнабазде ккеялдасан. Жакъасеб къуялъ гӀемерисеб гьаб молодёжь мекъияб рахъалде иялъул гӀилла ккола, я загьирияб гӀелмуялъул бичӀчӀи гьазулъ гьечӀолъи, дов МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас абухъе мун жодор рахъалде щев вачӀуларев абидал, гъос абураб рагӀи ккола: «تشبعت بسيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم», жив аварагасул сияралъ гӀурцӀизавунин абун. Я чӀумал тӀамун, завкъияб, жодое лаззат гьечӀолъи макьилъ вачӀун дов чияс дов цуяв кантӀизавурав киниги кантӀизавизе. Аллагьас нилъее бичӀчӀи кьеги, вацал. Нилъ рукӀине гъов лъабабго фазаялда тӀаде кӀвар кьулелъул, бицун чӀоларелъун, цӀакъ бахъулелъун, адаб-хатир цоцал гьабулелъун, диналъул кӀвар бугелъун, цингиха, дуниял букӀи лъалелъунги, ахират, ахират букӀи лъалелъунги, гьелъ дун халалъунин гӀайибги гьабуге. والحمد لله رب العالمين. الله أكبر!